Аллаху акбар, Аллаху акбар. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا وبعد Фӏыщӏэ Алыхь Иным худощӏ, зи нигьмэтхэр бжыгъэншэм, зи зэфӏэкӏыр мардэншэм, зи лъабжьэм псори щӏэтым, зи пащхьэ псори ихьэжынум. Муслъымэн джэмыхьэт, зы илъэсыр махуэ бжыгъэ зэрызэхэтыр, мазэ бжыгъэ зэрызэхэтыр зэхуэдэ щхьэкӏэ, зы илъэс закъуэр гъэ куэдкӏэ ягуэшыж цӏыхухэм. Гъавэ щытрасэ къыщрахьэщӏэж теухуауэ абы зы гъэ иӏэ. Мылъку къэкӏуамрэ кӏуэжамрэ теухуауэ абыи зы гъэ иӏэ. Ауэдэ дыдэуи дуней псом щызэтеувауэ гъэ еджэгъуэ жаӏэу щыӏэщ, щиублэ, щиух теухуауэ. Дэтхэнэ зы гъэми ехъулӏэныгъэ гуэрым цӏыхур хущӏокъу, ауэдэ дыдэуи еджэнми теухуауэ ехъулӏэныгъэ цӏыхум къалъыхъуэ. Гъэмахуэр зыгъэпсэхугъуэу, адрей лъэхъэнэхэр еджэным нэхъ теухуауэ щытщ. Иджы сабийхэр я къалэным пэрыхьэжыну арати, я гъэр махуэ яхуищӏыну, ехъулӏэныгъэ куэд яӏэу гъэр и кӏэм нахьэсыну Алыхь Иным дахуолъэӏу. Дэ ди диным щӏэныгъэм пщӏэшхуэ хуещӏ, щӏэныгъэлӏхэр хеӏэтыкӏ, щӏэныгъэ зыбгъэдэлъхэмрэ зыбгъэдэмылъхэмрэ зэи зэхуэдэ хъунукъым, жери къыхегъэщ. Бегъымбар лъапӏэм, сэллаллаху алейхи уэ сэллэмым, щӏэныгъэм ехьэлӏауэ жиӏа псалъэхэм ящыщ зы къэтхьми, ӏуэхур гурыӏуэгъуэ мэхъу, Мэн сэлэкэ тӏэрикъэн елтэмису фихи гӏилма, сэлэкэ Аллаху бихи тӏэрикъэн мин тӏурукъил джэннэ. Щӏэныгъэ зригъэгъуэтыну гъуэгу хэзышыр Алыхьым жэнэтым кӏуэ гъуэгухэм ящыщ зым тришэнущ апхуэдэ. Щӏэныгъэм теухуауэ Къурӏэным е Суннэм зыгуэр къыщыкӏуэкӏэ, япэ дыдэ абы хиубыдэр дин щӏэныгъэра. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, дин щӏэныгъэра цӏыхум къэзыгъэщӏари, къызыхуагъэщӏари къыгурызыгъэӏуэжыр. Цӏыхум нэхъыщхьэ дыдэу иӏэр и гурамэ, и псэрамэ, гумрэ псэмрэ къахуэтыр зыгъэнщӏыр, абы къалъыхъуэ шхыныгъуэр къэзыгъуэтыр икӏи зиӏэр динра. Ауэ дуней щӏэныгъэри лъэныкъуэ едгъэзу дытӏысыж хъуну, ар бгъэдыхьэкӏэ захуэӏым. Нобэ ди жагъуэ зэрыхъунщи, дуней щӏэныгъэм пэрытхэм яхэтщ дин щӏэныгъэр зыми хэзымыбжэ, дин щӏэныгъэм пэрытхэм яхэтщ дуней щӏэныгъэр зыми хэзымыбжэ, ауэ дэ а кӏапитӏым къыпытхэм зыри яхудиӏуэхукъым. Муслъымэныр псы къабзэ ежэхым хуэдэ. Псым и пащхьэм мывэ къихутэмэ, псым зыкъигъэзэжыну, атӏэ мывэм къыпежэкӏыну, и лъабжьэм кӏэщӏэжыну, и щхьэм щхьэпрыжыну, уеблэмэ мывэр ирихьэжьэнкӏи хъуну. Дин щӏэныгъэм дызэрыхуэныкъуэм хуэдэу дуней щӏэныгъэми дыхуэныкъуэ. А тӏур зыр зым пыщӏэжа, зыр лъабжьэмэ, адрейр къудамэ, зыр нэмэ, адрейр набдзэ жыпӏэ хъуну. Сыт хуэдизу нобэ муслъымэнхэр хуэныкъуэ зи ӏэщӏагъэм фӏыуэ хэзыщӏыкӏ икӏи зи ӏэщӏагъэм хуэпэж дохутырхэм, ухуакӏуэхэм, сатуущӏэхэм, тхакӏуэхэм, журналистхэм, программистхэм, нэгъуэщӏхэм икӏи. А ӏэщӏагъэхэр фэрд кифаем храгъэубыдэ щӏэныгъэлӏхэм. Нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, зы гуп ӏэмал имыӏэу муслъымэнхэм къахэкӏын хуей а ӏэщӏагъэхэм фӏыуэ хащӏыкӏыу, армырамэ, псоми гуэныхь къахьынкӏэ хъуну. Дин щӏэныгъэмрэ дуней щӏэныгъэмрэ быдэу зэпыщӏа. Сэ си гъащӏэр дин щӏэныгъэм тезухуэнщ жызыӏэ дуней щӏэныгъэ имыӏэу, я нэхъ мащӏэу курыт еджапӏэр къимыухауэ, адэкӏэ лъэбакъуэ хуэмычыну ауэдэу хъуа нобэ. Къинэмыщӏауэ, мы еджапӏэхэм деж щызэхокӏ еджэфынури, емыджэфынури, еджэным хуэщӏари, хуэмыщӏари. Школым щемыджэфам диныр иджыфыну, дин щӏэныгъэлӏи къыхэкӏыну ущыгугъыу хамэ щӏыпӏэ умыгъакӏуэ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, щӏэныгъэхэр псори зэпыщӏэжа, зым хэзагъэр адрейми хозагъэ. Уеблэмэ нэхъыбэжи жытӏэнщи, мы еджапӏэхэр екӏурэ ещхьыр къиухрэ, абы иужькӏи еджапӏэ нэхъыщхьэ гуэрым щӏэтӏысхьэрэ, абдежым дей ехъулӏэныгъэ щызэригъэпэщрэ, абы иужьыжкӏэ дин щӏэныгъэм нэхъ и фӏэщу. Еджэм, зи гъащӏэр абы тезухуэжым, ауэдэ цӏыхум и сэбэпынагъыр куэдкӏэ щынэхъыбэ, нэхъыбэ мэхъу, мыдрейуэ нэхъ пасэу дин щӏэныгъэм зезытыпам нэхърэ. Абы дауэ къикӏкъым еджапӏэ нэхъыщхьэ къэбухыхукӏэ дин щӏэныгъэм зыкӏи ухэмыӏэбэ, жиӏэу. Атӏэ, зэрысабийм щегъэжьауэ цӏыхур диным пыщӏауэ, и дин зехьэным теухуауэ зыхуэныкъуэ щӏэныгъэхэм хищӏыкӏыу, я нэхъ мащӏэр и Къурӏэн еджэкӏэри зэтету щытын хуей. Муслъымэн жэмыхьэт, сабийхэми нэхъыжьыӏуэхэми я еджэныр яублэж. Абы ипкъ иткӏэ дэ ди пщэм къалэнышхуэ къыдохуэ щӏэблэр узэщӏыным теухуауэ. Дэ ди къалэн ахэр дгъэгушхуэну, дэ тӏэщӏэкӏа щыуагъэхэм ахэр щытхъумэну, ди къалэн сабийхэм школым щаджымрэ щызэхахымрэ щащӏэмрэ теухуауэ набдзэгубдзаплъэу дыщытыну, ди диным, ди хабзэм емызэгъыу сыт ящӏэми яхуэдмыдэну. Алыхьым и сэбэп къыдигъэкӏ нобэ зэхэтхам, анэмэту къыдита сабийхэми я гуэныхь къэдмыхьауэ, я хьэкъ гуэри ди пщэ къыдэмынауэ и пащхьэ дыришэж, щӏэныгъэм и лъагапӏэхэм лъэӏэсыфын, ӏуммэтми и ӏуэхур зыгъэкӏуэтэн куэду ди щӏэблэм Алыхьым къыхигъэкӏ. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه وتوبوا إليه إنه هو التواب الرحيم.